70.100. Gitu lagi, 70.000. Lah, Aja. Namanya ikan hias mah kagak ada yang murah, Mukhtar. Ikan hias mah, Joy, namanya dihias. Ya. Itu istilah katanya buat pajangan doang. Lah, beda sama sepeda hias, Mukhtar, cuma dibundel-bundelin doang. Lah, ini mah ikan hias Oh, mah mah ciptaan gini, Tuhan. Tetep gue ngepen sama ikan witok sama ikan betik. Gila. Lah, kagak resek kalau taruh akuarium mah. Ah, nggak ada ceritanya. Ah, Udah, pong ambil gabus pucung lu sana. Dah. Ini nggak bayarin. Orang kata ikan cana dikata gabus pucung. Biasa orang norak ini mah. Dia orang kelahiran tahun berapa sih, Ben? Tahu. Ini orang kemana? Lo biar kabur sama gua, makan sama gua ikan bikin dibayarin. Lah, Romalia kata ikan cana kata dipucungin. Ilah lo. Nasi ya? Roman sedih amat Romana yang kolektor ikan cana, ikan cana mau dipucungin. Udah, potong banyak. Banget banget ya. Ambil sana, ambil. Entah kayak hitung-hitungan belakangan. Pokoknya lu mah biar tenang-tenang aja, taunya lu mah napas aja. Punya beres tuh ikan. Lu mah napas sama berak udah taunya. Kalau urusan gitu mah tenang-tenang aja. Aduh, kan lu nawarin. Iya. Udah gua buru-buruin aja. Dari nawarin gitu. Iya. Giliran kita mau dia nantaran. Tantaran. Kan sambar Gua gede sedikit. gitu. Kan waktu kita mah iya terbatas Iya, ya. namanya orang bisnis. Iya, namanya orang bisnis. Iya. Apa dibisnisin? Pakai dibisnisin. Galak cangkul patah dibisnisin. Pokoknya serba dibisnisin dah. Aduh. Gue mah heran banget dah. Udah ini buruan ambil. Ambil deh. Ya. Eh, jangan. Lah, loh. Eh, koreng gimana tadi ceritanya? Ah, di koreng romannya masih panjang banget ceritanya. Gue mah heran banget. Oh, kalau udah ambil aja bilang kapoting temennya Bang Ewon gitu. Kalau temennya Bang Ewon, Nah. murah ada tuh ntar dikasih. Tetep agak gimana? Kata temen gua aja. Lah, ilah loh. Lu mau kemana dia? Ngambil ikan gabus pucung. Oh, enggak, saya lu cana lagi ini kata gabus pucung. Kalau Banget tahu amat bilang, ya. cuma Pemirsa tahu ya. bilang, Gabus pucung. Seh deh. Au, pak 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 pak.